Yog hauv paus peb nkag siab yuam kev ces yuam kev na. Vajtswv, kuv yuav peb li no. Adas thiab Evas ob tug noj lub txiv, Vajtswv twb paub tias noj yuav tuag ces Vajtswv ua tsi? Tej zaum peb twb txeev kawm dua. Vajtswv paub tias noj yuav tuag ces Vajtswv ua tsi? Vajtswv tsis yuam. Muaj kev ywj pheej. Vajtswv tsis yuam neeg. Vajtswv tsis yuam neeg ces yog muaj kev ywj pheej ib yam. Muaj kev ywj pheej thiab tsis yuam neeg yog ib yam yog. Vajtswv tsis yuam neeg zoo. Ok, lwm tus ho xav li cas thiab? Txhob txaj muag no peb kawm xwb, peb muaj kev coj sib pom ua ke peb sib tham. Yog leej twg tsis tham li tus ntawd tsis tshua to taub na. Vajtswv cia rau tib neeg xaiv, yog lwm tus xav li cas thiab? Tej hais dab tsi los tau tas li. Nyiaj Xuv mas Nyiaj Xuv hais tias Vajtswv yeej yuav rau txim rau Ntxwg Nyoog xwb, tiam sis mas muab tsis tau Ntxwg Nyoog lub txim ces Vajtswv thiaj li muab tsab ntoo ntawd coj los rau ua rau Ntxwg Nyoog. Ntxwg Nyoog noj kiag ces thiaj kho. Kuv xav li ntawd kuv tsis xav kawg thiab lauj yom. Nyiaj Xuv hais rau kuv, lwm tus xav li cas? Tas los? Vajtswv muab rau neeg xaiv. Zoo. Koj tab tom yog hais tsi? Ok, mloog zoo zoo. Peb saib os, txhua yam Vajtswv muab kev ywj pheej rau tib neeg. Yog Vajtswv muab kev ywj pheej rau tib neeg lawm, tib neeg ua puas txhaum? Yog hais raws li kev ncaj ncees hauv ntiaj teb no, peb cov tib neeg los peb suav tias peb ncaj ncees tshaj plaws, peb txiav txim ncaj ncees tshaj plaws. Yog muab kev ywj pheej lawm puas txhaum? Yog teb chaws Vietnam muab kev ywj pheej rau nej ntseeg Vajtswv lawm, nej pe hawm Vajtswv nej puas ntshai lawm? Yog lawv muab kev ywj pheej es nej pe hawm Vajtswv lawv tseem tuaj ntes thiab puas yog ywj pheej? Ok, qhov uas Vajtswv muab kev ywj pheej rau nkawd noj ho tuag lawm thiab no, Vajtswv puas ncaj ncees? Ok, mas tas koj hais cas no? Vajtswv tsis yuam neeg kom mus. Vajtswv tsis yuam kuj yog ywj pheej ib yam yog. Ok, koj hais cas no? Cia rau neeg xaiv. Qhia Vajtswv txoj kev. Ok, qhov peb los saib qhov no, tib neeg xaiv. Ob tug no nyiam tib tug ntxhais, mloog zoo. Tus no los nyiam tus ntxhais no, tus no los nyiam tus ntxhais no. Tej yuav tis tus ntxhais no lub npe ua cas ne, kuv ntshai tsam tis raug nej tus puav hauv no xwb. Kuv tias kuv los raug nej tus xwb yom, tus ntxhais no. Tus ntxhais no hu ua Dawb no. Ua muaj Dawb yog no. Tus tub no hu ua Pheej. Hu ua Pheej los? Hu ua Ntawv Pheej lawm. Hu ua Ntawv Pheej lawm. Ntawv Pheej, thaum dua hu Pheej no lawm. Tus no hu ua Phooj no. Puas muaj Phooj nyob no? Pheej kuj nyiam, Pheej kuj nyiam Dawb, Phooj kuj nyiam Dawb. Ob tug nyiam ib yam. Dawb los yeej nrog ob leeg tham huv tib si. Nrog ob leeg tham huv tib si ces tsis ua li no. Pov txwv sau duab, yog koj nej sau duab kom yooj yooj yim na, ua li no ces tig tom no lawm, koj ua kiag no ces tig kiag sab no lawm. Peb sau duab yooj yooj yim. Ok, tiam sis muaj ib hnub tus no tus thib ib, tus no tus thib ob. Pheej hais rau Dawb tias Dawb, koj yuav tau txiav txim siab na. Koj yeej paub tias Phooj ua lub ob leeg nyiam koj lawm, koj yuav tau txiav txim siab, kuv cia koj xaiv. Saib yog koj xaiv wb ob tug no koj xaiv tus twg? Zoo os. Yog Dawb hais rau Pheej hais tias Pheej, yog koj cia kuv xaiv, kuv hais li no rau koj. Thov txim Pheej, kuv ib txwm kuv pom koj zoo li kuv tus nus. Tab sis ntawm Phooj, thaum twg kuv nrog nws nyob ua ke kuv yeej pom nws zoo li kuv tus txiv xwb. Es kuv thov txim koj, kuv yuav hlub koj li kuv tus nus thiab wb yuav sib hlub mus li. Tab sis hais txog ua txij nkawm ntshe kuv yuav xaiv Phooj. Pheej puas muaj cai hais rau Dawb tias koj tuag lawm koj tsis xaiv? Puas muaj cai? Yog hais txog kev ncaj ncees, puas muaj cai? Ok, yog ntawd yog Vajtswv tso cai rau tib neeg xaiv noj lub tsob txiv lawm, Vajtswv puas muaj cai rau txim kom tuag? Nej hais nej lawm. Cov no nej puas pom? Ces yog li ntawd, qhov uas Vajtswv tsim rau tib neeg xaiv, thov txim, tsev kawm Vajluskub 90% qhia tias Vajtswv tsim rau tib neeg xaiv. Tiam sis qhov no tsis ntu hauv peb lub hnub no. Ok, kuv tshawb zaj no ntev tshaj nrhiav tsis tau lus teb. Thaum kuv mus qhia lawv mas kuv tsuas thov Vajtswv pab kom lawv txhob nug qhov no. Teb tsis tau. Tsis meej, yog kuv tias kom txhob xaiv, yog lawv tsis txhob nug lawm. Lawv nug ntxiv tias Vajtswv kom xaiv, kuv qhia ncaj rau nej, kuv qhia cov nyob rau Los Tsuas teb cov tub ntxhais kawm hauv lub tsev kawm ntawv uas university uas lawv kawm kos haum thiab dais haum hauv na, lawv thiaj hais kuv, Vajtswv paub tias noj yog twg ua cas Vajtswv ho tsim. Vajtswv paub tias ib txhia tias Vajtswv tsim los rau tib neeg xaiv, yog Vajtswv cia tib neeg xaiv lawm tib neeg noj mas tsis txhob rau txim lauj. Peb no yog peb cia xaiv peb tsis rau txim. Ib tug tias Vajtswv tsim los ua ib txoj kev cai rau tib neeg coj, thaum ntawd tib neeg ua txhaum los ua cas Vajtswv ho muab cai thiab? Thaum ntawd tib neeg twb tsis tau ua txhaum li, tib neeg yog neeg dawb huv li, ua cas Vajtswv ho muab kev cai rau coj? Txhais tau tias Vajtswv tsis ncaj. Au, nej xav tias puas yog li ntawd thiab? Lus teb nyob qhov twg? Muaj ib tug xwb tias cia peb mam nug Vajtswv, tiam sis cov ntawd tsis tos, peb xav paub. Tsam no nej ho xav li cas thiab? Ntshe peb yuav tsis noj hmo lauj. Tsis noj los tau. Vajtswv txoj lus yog zaub mov, tsis yog mov thiaj cawm tau neeg txoj sia. Puas noj mov? Nej xav li cas? Tsam no nej xav li cas? Rau qhov kuv tsis paub tias nej yeej kawm Vajtswv txoj lus ntau qhov thiab los puas yog? Nej mus kawm daim Hồ Chí Minh no qhia li cas thiab qhov no? Qhov no ces kuv ntau, tias kuv tsis muaj ib qho tias yuav xyuas rau qhov tej zaum yog kev ywj pheej ntawm Vajtswv tiam sis qhov tsis tseeb tshaj plaws mas yog Vajtswv xav qhia tias Vajtswv tus ncaj ncees nyob rau muaj kev hlub li ntawd rau tib neeg. Yog muaj ib tug tub kawm, tub Hmoob Ncaj kawm ua kws kho mob, nws nug qhov ko ntag nws tias, es xib hwb, Vajtswv yog tus muaj kev hlub na, Vajtswv tseem muab tib neeg coj mus ua si ko los? Yog Vajtswv hlub, Vajtswv tsis lam muab lub ntxiv uas tuag ntawd coj los tso hauv. Nej muaj cov xeeb ntxias, xwb koj lub xeeb ntxias zoo no lawm yom, puas yog? Xeeb ntxias rau dab tsi hov? Rau khoom noj, rau nqaij, rau kua, txiv hmab qaub tej ntawd cov uas noj tau tso hauv. Tshuaj tua nroj puas muab tso hauv? Tsis muab, tsis muab. Nej puas tias me tub, cov no tshuaj tua nroj twb tsis muab tso no, puas hais ntawd? Tiam sis Vajtswv ua ntawd lauj, Vajtswv tias tsob no noj tuag, tias tso hauv plawv vaj. Tsam no nej xav ntau lawm, nws xwb no ntshe xwb. Tab sis kuv xav mas Vajtswv tias koj txhob noj, koj noj koj tuag xwb, Vajtswv twb hais ua ntej ne, yus noj xwb yus tuag. Vajtswv hais, kuv ncaj ncees thiab yog. Vajtswv hais noj tuag tiam sis Vajtswv muab coj mus tso qhov twg lawm? Puag tom ntug vaj, hauv plawv vaj thiab. Nyob hauv plawv vaj ces niaj hnub, thiab Vajtswv tsis yog tsim kom txhob zoo nkauj thiab mas, tiam sis Vajtswv tsim tsob txiv ntawd tseem ua cas txhua tsob thiab los ntxim qab ua luaj thiab, ua cas yuav rub tib neeg lub siab ua luaj li na yog? Peb mus tsev. Nws hais tias nws ruam, tsis ruam, tsis ruam, nws tsis kam mus tsev. Ruam li tsis pub. Ok, yam uas kuv pom, peb los mus saib lub vaj Eden. Ua cas Vajtswv tsis tsim rau tom ntug no? Hauv plawv vaj txhais tau tias yog tseem ceeb, tsis yog muaj ib tsob xwb, muaj tsawg tsob? Ib tsob ib tsob tsi? Muaj txoj sia, ib tsob ib tsob paub qhov phem. Mloog zoo, leej twg thiaj paub qhov phem qhov zoo? Leej twg thiaj muaj sia? Kuv li kev pom ob tsob ntoo no tsis yog Vajtswv tsim los rau tib neeg noj, tsis yog Vajtswv tsim los kom phem, tiam sis Vajtswv tsim qhia tias kuv yog Vajtswv, kuv nyob no. Thaum twg neb pom ob tsob ntoo no, yog kuv, yog kuv. Thaum twg pom ob tsob ntoo no, pom nco ntsoov kuv nrog neb nyob ib txwm. Ua cas txhob noj? Neb noj tau txhua yam, kuv cia neb kav tag nrho txhua yam, tiam sis kuv tsis pub neb kav kuv no. Tsob ntoo no qhia li, neb kav tau txhua yam, neb noj tau txhua yam. Qhov no muaj lub ntsiab qhia tias neb noj tau txhua yam ntawd, neb kav tag nrho, Vajtswv muab ib puas tsav yam rau tib neeg kav puas yog? Puas yog li na? Neb kav txhua yam huv tib si. tiam sis kuv tsis pub neb kav. Nej puas pib tau? Kuv tsis pub neb kav. Thaum twg yog neb noj lub txiv no neb yuav tuag, rau qhov neb sam sim kov kuv lub meej mom, kuv yog Vajtswv. Kov lub txiv uas yog paub qhov phem qhov zoo, sam sim kov kuv lub meej mom uas yog Vajtswv. Muaj lub ntsiab txhais tau, muaj lub ntsiab txhais tau tias yog neb noj, neb xav zoo li kuv. Rau qhov Ntxwj Nyoog hais li cas? Ntxwj Nyoog tias neb tsis tuag, neb noj neb yuav zoo li Vajtswv. Qhov kuv mus tshawb tau yog qhov no. Noj yuav zoo ib yam li Vajtswv, yog zoo li Vajtswv lawm puas vam khom Vajtswv? Tsis vam lawm. Qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv tias noj yuav tuag, vim neb sam sim kov kuv lub meej mom uas yog kuv, ces neb yuav tsum tuag ntxiv. Yog li ntawd txhua tus neb noj hnub twg tuag hnub ntawd, vim yog qhov no yog lub txim, qhov no yog qhov neb tawm tsam. Kuv pub neb kav txhua yam, muab hais kom yooj yooj yim lo lus luv luv, Vajtswv tsim txhua yam, Vajtswv muab txhua yam rau tib neeg kav. Vajtswv cia tib neeg kav txhua yam, tiam sis Vajtswv tsis pub tib neeg kav Vajtswv. Yog hnub twg tib neeg noj lub txiv txhais tau tias tib neeg xav kav Vajtswv, ces lub txim ntawd yog txim tuag. Puas pab ne? Zaum ib kuv qhia. Tiam sis tsis tshua muaj neeg qhia li no. Tsis tshua muaj neeg twg kam qhia li, tsis muaj neeg twg qhia no tej zaum lawv tsis paub qhia thiab. Ok, puas pab nej nkag siab me ntsis? Rau qhov Ntxwj Nyoog hais tias Vajtswv dag neb xwb, rau qhov Vajtswv paub tias neb noj neb yuav zoo li Vajtswv. Qhov no puas tiag? Rau qhov tsob no noj yuav paub qhov phem qhov zoo ib yam li Vajtswv. Peb yuav tsum xub nkag siab Vajtswv yog tus uas muaj sia mus ib txhis. Vajtswv yog tus uas paub qhov phem qhov zoo. Nej saib, thaum ob tug noj lawm hmo ntawd Vajtswv txoj lus hais cas? Lawv liab qab nkawd mus, thaum nkawd hnov ib lub suab hais cas? Vajtswv los. Tsob no qhia tias thaum neb pom no, kuv nrog nraim neb noj. Thaum noj lawm Vajtswv thiaj los. Ua cas? Qhia peb paub tias Vajtswv tsis pub tib neeg kov Vajtswv lub meej mom. Vajtswv cia tib neeg kav txhua yam. Kuv thiaj hais rau cov tub ntxhais kawm, hauv kuv tsev nej mus tau txhua qhov, nej mus hauv kuv txaj tau, nej ua dab tsi tau tag. Tej tug mas kuv tus ntxhais kib qe rau kuv noj tias txiv, lawv noj zaub tas kuv kib qhov qe. Los txog cov tub kawm twb muab noj du lug lawm thiab, tsis ua cas. Ib tug ntxhais kawm nqa wb cov khaub haus dej zoo zoo nkauj 12 lub saum lub phaj, tib ntsais muag nws ua poob tawg du lug tsis tshua kuv poj niam pa nres nkaus. Kuv tias tsis ua cas, tawg lawm tsis ua cas. Tab sis kuv hais ib yam lus tawv tshaj plaws rau cov tub ntxhais, nej cov no yog leej twg kov kuv poj niam tuag hnub twg. Yog leej twg kov kuv poj niam tuag hnub ntawd. Rau qhov kuv poj niam txhais tias yog nws tsis tuag ces kawg kuv tuag. Yog koj kov tsob ntoo no ces yog koj kov Vajtswv.